Karena kita itu bujur hidup lah, bujur kita hidup di dunia ini artinya sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu hanya bisa terjadi apabila kita bujur mengikuti Rasulullah. Jadi Rasulullah itu diulah oleh Allah sebagai ikutan, sebagai imam, sebagai contoh teladan. Jadi kada kawa kita bujur hidup tadi tanpa mempelajari dulu kaya apa garang Rasulullah. Nah, bilanya kita kada tahu kisah Rasulullah, jauh daripada kita, lalu kita lawan akal pikiran kita aja. Rasa cocok lawan akal kita, kita gawi, rasa pas sudah, rasa bujur parasa kita, lalu kita jalani. Nang jelas itu tasalah. Karena sudah dipadahakan, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Kalau handak dicintai Allah, itu jalannya adalah mengikuti Rasulullah. Nah, lalu mengikuti tadi kaya apa? Kada kawa amun kada tahu sejarah hidup, kisah hidup Rasulullah. Jadi ketika kaum muslimin menjadikan Rasulullah itu sebagai ikutan, sebagai teladan bujur-bujur, pada saat itu mereka diberikan oleh Allah apa-apa yang sudah diberikan kepada Rasulullah dan sahabat-sahabatnya. Karena jalannya sama lawan jalan Nabi dan sahabat-sahabat. Jadi kalau orang Islam itu maju, orang Islam itu ditolong oleh Allah, orang Islam itu menguasai dunia, ditakuti oleh musuh-musuh Islam. Kaya itulah nang terjadi pada saat orang mengikuti Rasulullah. Tetapi ketika kebalikannya nang terjadi, umat Islam itu terpuruk, umat Islam itu dihinakan orang, dijajah orang, mundur. Itu penyebab utamanya adalah karena jalan kita sudah kada sesuai lagi dengan jalan Rasulullah. Jadi di sinilah nang parlu pulang kita mempelajari kembali untuk membujurakan di mana-mana salahnya kita. Dan wayah ini lah, zaman wayah ini diakui lah oleh ulama-ulama bahwa kita ini termasuk nang jauh tadi daripada jalan Rasulullah. Jadi makanya umat Islam wayah ini kalah, mundur di bawah orang-orang kafir. Nang padahal sebenarnya Allah sudah menjanjiakan bahwa agama kita itu liyuzhirahu 'alad dini kullih. Agama Islam itu akan berada di atas agama-agama nang lain. Allah Ta'ala berjanji akan menjadiakan orang Islam ini sebagai penguasa di muka bumi nang berhak untuk mengatur dunia. Bukan sebagai penjajah kada, tetapi seharusnya memang sepantasnya nang maatur dunia ini orang Islam, karena orang Islamlah nang memegang kitab suci dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai panduan untuk maatur dunia supaya selamat sampai ke akhirat. Tetapi malah kada kawa, orang Islam diatur oleh umat lain dengan tanpa pegangan kitab suci apa-apa. Nang peraturannya lawan akal manusia aja nang terus berubah-ubah. Dan terbukti sudah kada pernah maju, kada pernah damai, kada pernah berhasil. Nang ada kekacauan demi kekacauan aja. Jadi sebenarnya ada tanggung jawab orang Islam. Kayak itu, itulah ini ujar ulama-ulama nih. Kemunduran dunia, kerusakan di dunia ini sebenarnya tanggung jawab orang Islam. Kenapa maka orang Islam kada berusaha untuk mengambil alih kepemimpinan dunia? Jadi lalu kerugian luar biasa di dunia wahini. Nah, cuma kayak apa caranya mengambil alih tadi? Apa dengan teroris? Salah. Makanya harus belajar lawan cara Rasulullah. Nang kesimpulannya tadi kita harus mulai dari dasar dahulu, yaitu kita harus belajar kembali. Belajar kembali sejarah Rasulullah. Nah, dan kesadaran-kesadaran ini lah sudah mulai terasa di seluruh dunia Islam. Jadi kada nang di sini aja tuh ada. Ini sudah dimulai di dunia Islam, ngarannya tuh di mana-mana. Jadi sebagai contoh misalnya di Indonesia sendiri ini lah, itu sudah ada kelompok-kelompok ulama-ulama, pemikir-pemikir Islam nang bakumpulan mempelajari kembali sirah nabawiyah. Bahkan orang-orang nang, ya, nang cinta lah lawan agamanya, ini bakumpulan. Kena ada ngarannya di Jakarta itu Akademi Sirah. Itu ada pelatih-pelatihnya, ada melajari khusus nang beberapa hari, ada setengah bulan, sebulan. Nah, itu napa nang dipelajari khusus mempelajari sirah nabawiyah supaya hidup kembali. Dan di lain-lain kaya itu jua, di negara-negara lain, di Arab Saudi ada, di Kuwait ada, dan ada tokoh-tokohnya itu. Nah, jadi ini termasuk kita pun, karena ini bujur kaya itu tah, dan ini memang penting. Kita pun jangan sampai ketinggalan, harus kembali. Dan ini ujar ulama adalah sebenarnya awal-awal kebangkitan Islam. Jadi bilanya urang Islam mulai sadar, tapikir handak mulai mempelajari, dan bukan sakadar belajar kisah, tetapi kita ambil pelajaran nang kaina kita terapkan di dalam kehidupan kita, maka Islam akan kembali bangkit. Nah, maka nyamanlah barataan. Urang kafir tah tatap dengan agamanya, tetapi apabila Islam nang maatur, inya merasa nyaman hidup di dalam peraturan agama Islam. Karena di dalam agama Islam tuh kada ada lagi kejahatan, kada ada lagi kezaliman, kada ada kekerasan. Kenapa? Karena orang Islam itu takutan lawan Allah. Jadi kita mesti adil. Kada ada lagi nang kaya wayah ini kan istilahnya napa ya? Standar ganda. Ini kan wayah ini Amerika menguasai dunia nah. Amerika itu baisian standar ganda ngarannya. Artinya napa? Kada sabuting ukuran hukum mandihnya katatapan. Bila inya pina mauntungakan inya boleh. Bilanya anggaran urang nang untung kada boleh. Jadi kada bujur kaya itu tuh peraturan nang ada pamrih di balik sesuatu keputusan-keputusan tuh, ada nang gasan keuntungan sama ada Islam kada ada. Kalau memang itu hukumnya kaya itu, karena agama ini milik Allah, bukan milik kita. Ala lillahid dinul khalis. Ketahuilah, milik Allah lah agama yang bersih ini. Jadi kita ini cuma sebagai pemeluk agama, pelaksana agama, bukan pemilik agama. Jadi nang arti pemilik itu inyalah nang maatur. Kita ini sekadar melaksanakan aturannya. Adapun ketika kita nang maatur, nah ya tadi lawan akal pikiran kita lah, kita kada umpatan, nang maatur Allah Ta'ala, pelaksananya benar aja. Jadi kada ada istilah gasan keuntungan-keuntungan pribadi itu kada ada. Nah, lalu di antara pelajaran Rasulullah yang sudah kita pelajari sambung bersambung sampai hari ini, yaitu sebenarnya adalah tugas daripada Rasulullah yang paling utama. Gasan apa Rasulullah itu tugasnya paling utama? Ngarannya adalah dakwah. Jadi tugas utama Rasulullah adalah dakwah. Dakwahnya napa pulang? Menyeru manusia kepada Allah atau menyeru manusia ke jalan Allah. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, ujar Allah, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Sungguh kami mengutus engkau syahidan, untuk menjadi saksi. Kaina Nabi kita jadi saksi. Mulai kita hidup sampai kaina mati, Nabi jadi saksi. Allah hakimnya, barataan kita disidang. Siapa saksinya? Nabi. Bahwa Nabi sudah menyampaikan ini, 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 nang melanggar dihukum, nang bujur selamat. Ada saksinya, saksinya Rasulullah. Wa mubasysyiran, memberi kabar gembira bahwa orang nang maasi lawan Allah Ta'ala, bahwa percaya Allah adalah Tuhan dan inya sudah menurunkan kitab sucinya, mengutus nabinya, memberitahu apa nang seharusnya kita lakukan di dunia, kemana perjalanan kita, yaitu akhirat, itu dijelasakan dengan rinci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan diberi kabar gembiralah siapa nang maasi, nang melaksanaakan itu akan mendapatakan kebahagiaan nang kekal. Wa nadhiran, dan memberi kabar ancaman bilanya kada maasi akan mendapatkan siksa nang kekal. وداعيا إلى الله. Nah, tugas utama Nabi tadi menyeru manusia supaya berjalan di jalan Allah ini. بإذنه, dengan perintah daripada Allah. سراجا منيرا, dengan lampu nang menerangi Al-Quran dibawa oleh Nabi. Mukjizat nang kekal. Jadi kalau mukjizatnya nabi-nabi nang lain itu berakhir dengan selesainya mukjizat itu. Dan ketika wafat Nabi itu tinggal kisahnya banar aja lagi. Adapun mukjizat Rasulullah itu berkekalan sampai hari kiamat, yaitu Al-Quran. Tarang, jelas. Nah, tinggal ya tabuka hati atau kada aja lagi. Artinya bilanya tabuka hati, tahu bahwa ini dasar bujur. Jadi orang-orang kafir Quraisy itu mendangarakan ini, tahu bahwa itu bujur. Kan cuma inya kadang-kadang ada penyakit-penyakit di hati lah. Nang في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Karena ada penyakit-penyakit hati itulah nang terlalu berat untuk menerima kebenaran Al-Quran. Itu nang terjadi, kenapa maka orang Quraisy itu banyak banar nang kada hakun masuk Islam, bahkan pahabisannya memusuhi lawan Rasulullah. Bukan karena mereka apa ngarannya, menganggap Rasulullah itu salah, Quran itu salah, kada. Mereka sebenarnya mengakui kebenaran Al-Quran lah. Apalagi orang-orang Quraisy itu secara khusus, orang Arab secara umum, itu memang keistimewaan mereka itu adalah di segi bahasa. Jadi kelebihan orang Arab itu adalah bahasa sampai hari ini. Jadi keindahan, keistimewaan, kedalaman kata-kata itu kadada nang kawa menyaingi bahasa Arab. Jadi orang-orang nang ahli bahasa, taminya tuh mengetahui bahwa bahasa Arab itu memang nomor satu sudah di dunia sebujurannya. Dari segi kedalaman maknanya, segi keindahan susunannya dan sebagainya. Nah, dan memang orang Arab di situ keahliannya. Lalu ditantang oleh Allah Ta'ala orang-orang nang hebat itu nah. Ditantang untuk mengarang satu surah walau terdiri daripada tiga ayat saja, handap-handap aja. Kalau memang ragu-ragu, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا, kalau kalian ragu-ragu terhadap Al-Quran yang kami turunkan kepada hamba kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فأتوا بسورة من مثله. Bikinlah satu surah seperti Al-Quran. Walau tiga ayat, إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Pemilihan kata-katanya, penyusunan kalimatnya, kedalaman maknanya, keindahan susunannya. Dan tantangan itu masih berlaku sampai hari ini, sampai hari kiamat. وادعوا شهداءكم. Kalau rasa kada mampu saurangan, kada mampu berdua, cari penolong sebanyak-banyaknya. Gotong royong mengarang satu surah nang pendek. وادعوا شهداءكم إن كنتم صادقين, kalau kamu benar. فإن لم تفعلوا, lalu dipadahakan Allah, dan apabila kalian tidak bisa mengarang satu surah, ولن تفعلوا, dan tidak akan pernah bisa ada nang mengarang satu surah sampai hari kiamat. Ini tantangan Allah Ta'ala. فاتقوا النار, maka takutlah kalian kepada api neraka. Kan kaya itu tantangannya dah. التي وقودها الناس والحجارة, yang disiapkan bahan bakarnya itu batu dan manusia. Manusia dan batu. أعدت للكافرين, dipersiapkan untuk orang nang ingkar, orang nang kafir kepada Al-Quran, kafir kepada Nabi kita, kafir kada hakun memeluk agama Islam. Jadi tugas utama Nabi tadi adalah dakwah. Atau bisa jua kadang-kadang di dalam bahasa lain sama aja maksudnya tah. Ngarannya amar ma'ruf nahi mungkar. Sama aja tah, amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi menyuruh kepada kebaikan, napa kebaikan? Iya napa-apa nang disuruh Allah tadi. Mencegah kemungkaran, apa-apa nang ngaran mungkar, ya apa-apa nang kada baik menurut Allah. Lalu malajari manusia itu supaya manusia selamat. Tujuannya kaya itu aja. Nah, lalu manusia tabagi, ada nang percaya, ada nang kada. Di antara pelajaran pulang lah, kalau kita perhatiakan, ini nang penting tadi kan daripada sejarah Nabi itu gasan kita maambil pelajaran supaya kita maniru kelakuan Nabi. Itu tahapan-tahapan nang dilalui oleh Nabi mulai awal-awal menerima wahyu dan seterusnya, itu ada tahapan-tahapannya. Jadi bisa kita bagi lah tahapan-tahapan itu. Nang pertama banar, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu adalah Nabi kita itu menerima pendidikan ilmu langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Nabi beribadah, "Ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila." Dan itu persiapannya itu lawas. Makanya ada sasala antara Iqra dengan Ya ayyuhal muddatsir, perintah untuk mulai berdakwah itu beberapa waktu. Ada nang memadahakan beberapa hari, ada nang memadahakan beberapa bulan, bahkan ada nang memadahakan lebih setahun. Cuma maksudnya, pelajarannya nang penting itu adalah kita itu nang penting dahulu membaiki diri kita masing-masing. Tugas utama kita itu dakwah tadi, amar ma'ruf nahi mungkar, itu gasan diri kita aja dahulu. Jadi paksa diri kita ini supaya mempelajari ilmu agama, paksa diri kita untuk melaksanakan ilmu agama. Itulah tugas kita nang paling penting. Jadi dakwah kita nang pertama adalah gasan diri kita saurang. Kaya itulah Nabi itu dipersiapkan, kada mungkin Nabi kena membawai urang sementara sidin masih belum baik lagi, kada mungkin. Nah, jadi itu pelajarannya gasan kita tuh. Jadi nang pertama diri kita dulu. Jadi jaka kaya dakwah tadi, gasan siapa nang kita dakwahi? Diri kita masing-masing dulu. Jadi inilah sudah tanggung jawab kita, itulah makanya ujar Nabi, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Setiap kamu adalah pemimpin. Pemimpin apa ini? Padahal kita misalnya kada jadi apa-apa. Pemimpin apa? Kita ini pemimpin atas anggota badan kita. Jadi rakyat kita napa? Rakyat kita tangan kita, batis kita, mata kita, lidah kita, talinga kita, kemaluan kita, parut kita. Ini anggota badan kita, akal pikiran kita, hati kita. Inilah nang parlu kita urus. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih, dan kalian akan ditanya nanti pada hari kiamat bagaimana sudah memimpin. Dan lalu kemudian Nabi kita, terutama sesudah perintah ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir, itu adalah menyeru keluarga sidin dan kakawanan sidin, orang-orang yang dekat. Jadi kaya itulah jua pelajarannya pulang. Imbahnya kita sudah diri kita, sudah kita mulailah, walaupun ya bertahap pang itu, kadang sampai baik banar tuh, kada, cuma mulailah sudah kita mengaji, mulai kita nang biasa salah kita bujurakan. Lalu mulailah kita babawaan. Jadi memang keistimewaan agama Islam dibanding lawan agama-agama lain sebelum agama Islam itu adalah di dalam dakwah ini. Dakwahnya Islam itu bukan hanya ditentukan kepada satu orang, lah, tetapi tugas barataan. Cuma kita harus tahu caranya. Jangan sampai salah paham ini. Jadi memang bujur, umat Islam itu barataan tugasnya mengikuti Rasulullah. Kan kita disuruh mengikuti Rasulullah. Rasulullah tadi amar ma'ruf nahi mungkar. Rasulullah berdakwah, berarti tugas kita kaya itu jua. Cuma kita harus belajar cara Nabi. Jadi kenapa maka wahini banyak tasalah? Tadi karena inya kada mengikuti cara Nabi. Sebagai contoh misalnya diri saurang aja kada bujur lagi, keluarga kada taurus, sudah bebacaan ke mana-mana. Jadi pintangan dakwahnya bujur aja. Ini aku meniru Rasulullah berdakwah. Napa maka disariki urang, ikam ni luput tuh ai. Saurang bini aja kada diurus lagi. Niatnya salah pulang, Nabi kada mencari duit. Saurang ke mana-mana ceramah gasan mencari duit. Kan di situlah salahnya kah. Tetapi memadahkan bahwa kada boleh berdakwah, itu salah jua. Bahkan keistimewaan umat Islam dibanding agama lain kada dakwah. Kenapa maksudnya? Karena agama lain itu dakwah itu dibatasi hanya kepada pendeta-pendeta aja nang boleh. Lain daripada pendeta Nasrani misalnya tuh, itu lain pada pendeta membaca kitab sucinya aja kada boleh. Bahari tuh nang sampai timbul agama Protestan dah. Asalnya kan satu agama aja lalu pecah, lalu jadi ada Katolik, ada Protestan misalnya. Kenapa itu? Itu asal usulnya karena rakyat ini, masyarakat ini kada boleh membaca kitabnya aja, kada boleh. Nah, lalu ada nang protes. Nah, ya itu asalnya. Dan memang kaya itulah tadi, kada ada beban amar ma'ruf nahi mungkar tadi tah, gasan nang lain pada ulama-ulama lah kaya itu. Adapun kita kada. Barataan tadi, tapi harus tahu di sinilah kita perlu belajar kaya apa garang caranya dakwahku tuh kaya apa. Jawabannya tadi, dakwah kita nang pertama adalah kepada diri kita sendiri. Jadi walau zahirnya kita tulak ke majelis ilmu, tetapi ini sebenarnya adalah kita sedang melajari diri kita seorang supaya inya hakun mengaji, supaya inya hakun menuntut ilmu nang ditinggali Rasulullah. Lalu kaina munnya sudah hakun mengaji, awak kita nah, kita suruh pulang, pakailah ilmu ini, jangan sekadar diketahui banar aja. Nah, lalu kaina hanyar kita babawaan dengan lamah lembut pulang tak lawan anak, lawan bini, lawan laki dibawai. Jadi di dalam Al-Quran disebutkan kenapa maka umat Islam itu disebut salah satunya di Quran itu sebagai sebaik-baik umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian adalah sebaik-baik umat yang pernah dibangkitkan Allah di tengah-tengah manusia, di antara manusia. Jawabannya, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Karena mereka ini barataan ta'muruna bil ma'ruf, tugasnya adalah amar ma'ruf nahi munkar dan beriman kepada Allah. Jadi ininya kadang-kadang nang kita tatinggalakan. Lalu dakwah ini salah satunya penyebab kemunduran orang Islam tadi lah. Napa maka Islam itu sampat mundur banar? Karena memang dakwah kada taurusi lagi. Atau dakwahnya kada bujur lagi. Kada mengikuti Rasulullah lagi. Kan lalu gagal di dalam dakwah. Padahal apabila bujur caranya tuh Rasulullah, walaupun memang nang ngaran sakit itu sakit, sulit itu sulit, melaksanakan dakwah itu berat, tetapi akan berakhir dengan kesuksesan, akan berakhir dengan keberhasilan. Itu dakwah nang bujur. Jadi makanya di dalam Al-Quran jua kita perhatikan itu akhir daripada perjuangan Rasulullah napa? Idza jaa nasrullah. Karena sampai satu saat pertolongan Allah, wal fatah, dibukakan oleh Allah. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kamu akan melihat manusia itu akan berbondong-bondong ke dalam agama Allah ini. Jadi kaya itulah dakwah nang bujur itu dijamin oleh Allah pasti akan sukses di akhir-akhirnya. Walaupun di awalnya memang barataan memerlukan perjuangan nang berat. Jadi kaya itulah kaina kita akan melihat ulama-ulama bahari nang bujur mengikuti Rasulullah, kaya itulah walau kasakitan-kasakitan, dan kita kada perlu jauh-jauh, kita sudah ada baisian guru saurang, guru kita tuh kaya itu. Dan kita melihat wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ulun bulik lah tahun 89 ke sini, asal di Martapura, bulik ke sini tahun 98, 98. Hari Sabtu kalau kada salah ke pengajian di Sekumpul tah. Bubuhan sini sabuah motor tulak, motor kol, bibinian. Sampai akhirnya nang tahun 2004 itu, 2003 2004 itu 25, itu lumayan sudah tuh. Bejejal ha pulang, ujar tuh di motor kol itu ada nang sampai salawi jar urangnya, ini bibinian tahu nang tulakan bubuhan Kapuh. Artinya napa? Memang asalnya bebaya ada aja, tapi makin lawas makin bebanyak, makin lawas makin bebanyak, kaya itu sampai kada mayu motornya lagi. Itu di sini, di daerah ini, apalagi amun di rantau habis tak, misalnya nang sampai taksi pedesaan tuh habis ya lah. Itu kita melihat tuh kaya itulah arti wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kenapa? Karena itu pertolongan Allah akan terjadi. Memang barataan urang handak kebenaran, mencari kebenaran. Barataan urang handak kebahagiaan dunia dan akhirat. Agama Islam ini agama gasan kita bahagia dunia akhirat. Kada nang di akhirat saja tah, nyamannya tuh di dunia dan akhirat. Itu di dalam nang doa nang kita baca tah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nyamannya tuh mulai di dunia sampai ke akhirat. Tetapi ketika di dunia sudah macam-macam kita nah, permasalahan, sakit kepala, stres. Di akhirat kada tahu kisah, cagar dipukuli Mungkar Nakir di dalam kubur, naudzubillah. Nah, apa maka ini? Karena kita ini ada nang kada bujur menjalani jalan Rasulullah. Kan jadi di sinilah tadi pentingnya belajar sirah nabawiyah. Mulailah dengan dakwah. Nah, tugas utama Nabi dakwah, mulailah dengan dakwah diri sendiri. Harus kita ikut berpartisipasi di dalam dakwah. Kemajuan Islam tuh itu jakanya model kaya Nabi saurangan, berat, terlalu sulit. Tetapi ketika Nabi berdakwah kepada satu orang, dua orang, nang ini akan terus umpat jua pulang berdakwah. Kaya itulah sehingga tersebar, walaupun memang tantangannya luar biasa. Sulitnya luar biasa. 3 tahun Nabi kita berdakwah itu nang sambunyi-sambunyi itu. Itu ada nang memadahakan sekitar 40 atau kurang daripada 40, bahkan ada nang menyebutkan itu jumlahnya di dalam 3 tahun itu 30 aja. Itu di awal-awal. Tetapi kayaknya kita sambil terus kita mempelajari ini akan melihat itu perkembangan pesatnya tuh di akhir-akhir umur Nabi kita tuh. Kesuksesannya dalam tempo ya panjang, 23 tahun tuh lumayan lawas kaya itu. Tetapi amun kita mau ukur kemajuan agama Islam itu luar biasa, 23 tahun itu singkat. Nah, lalu imbahnya sudah isi rumah, kakawanan nang akrab-akrab, lalu perintah turun berikutnya napa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Itu barataan kula-kula, barataan makalahan. Kiawi. Kumpulakanlah oleh Nabi di rumah sidin kan itu tah sekitar 45 orang ya kisahnya nih, bubuhan Bani Hashim, Bani Muttalib. Nah, walaupun ditolak, sebahagian besar menolak, sebahagian kecil aja nang beriman, di antaranya nang beriman Sofiyah. Bibinian itu di antaranya nang hakun tah langsung memeluk agama Islam, mamarina Nabi Sofiyah binti Abdul Muttalib. Kawin lawan Awam, ngarannya Awam. Lakinya Safiyah tu Awam bintu Khuwailid. Awam bin Khuwailid. Berarti badua bading lawan Siti Khadijah. Awam. Baisian anak Zubair. Jadi ada sahabat Nabi ngarannya Zubair ibnul Awam. Itu salah satu sahabat nang terdahulu masuk Islam jua, lawan bahkan terdahulu pada mama. Nah, Zubair ibnul Awam terdahulu pada mama di awal-awal itu kan ada kisah minggu tadi nang diseru oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq pulang banyak sudah masuk Islam, langsung mendatangi Sayyidina Utsman ibnu Affan, mendatangi Zubair ibnul Awam, Abdurrahman bin Auf. Zubair ibnul Awam ini kena kawin lawan Asma, Sayyidah Asma binti Abi Bakar, anak Sayyidina Abu Bakar. Melahirakan Abdullah, Abdullah ibnu Zubair ibnul Awam. Ini tokoh-tokoh Islam kan, nah, tokoh-tokoh besar. Ada lagi nang beiman Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, anak daripada Abu Thalib. Adapun nang lain, ya sakadar tahu banar aja. Jadi memang dakwah tuh kada balaluan sukses kada. Pamulaan tuh tahabar dahulu, paling kada urang tahuan, mendangar habarnya barang dahulu. Nah, lalu kena batundaan lah hidayah Allah Ta'ala tuh batundaan. Asalnya kada kapingin tuh, kada tertarik, tapi kena kararancakan mendangar, bahabisannya kapingin. Nah, jadi kaya itulah, nang penting sampaiakan dahulu. Nah, lalu ketika turun ayat berikutnya, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Inna kafainakal mustahzi'in. Sesudah 3 tahun tadi secara sambunyi-sambunyi, lalu Nabi mulai menyebarkan dakwah itu secara terang-terangan. Jadi nang pertama tadi keluarga dikumpulakan. Imbah itu Nabi kita pagi-pagi itu sudah menetapkan untuk menyampaikan, mulai hari ini aku akan berdakwah di tangah orang banyak sama sekali. Lalu Nabi naik ke Gunung Safa pagi-pagi, baisukan sapat. Ada nang menyebutkan ka Jabal Abi Qubais, cuma nang lebih nyaman itu amunnya kita melihat nang ngaran Abi Qubais itu tinggi banar di atas istana wahini tuh. Itu nang karena baparakan aja tuh antara Safa tuh lawan Abi Qubais tuh parak aja. Sebelah pasaian sedikit. Ada ini kan pamulaan pasaian dah. Tuh, naiklah Nabi ke situ, lalu Nabi bakuriak mangiawi orang-orang Quraisy itu tadi. Dikiawi Nabi, wahai bani anu, wahai suku anu, wahai suku anu, dikiawi Nabi gitu, lalu datanganlah orang mendangar ini. Jadi nyaring suara Nabi tuh. Sampai kisahnya ada orang nang kada kaubar mendatangi, sibuk lah mautus seseorang anaknya kah atau siapa, datangi itu nah. Napa nang handak disampaiakannya, pengumuman penting. Nah, lalu datanganlah, bakumpulanlah orang. Lalu jar Nabi, sesudah takumpulan orang nah, "Wahai orang-orang Quraisy, seandainya aku ni mamadahakan lawan ikam berataan bahwa di sebelah gunung ini," Nabi menunjuk ke Jabal Abi Qubais tadi lah, "ada musuh sedang menyerang kita. Percayalah ikam. Percayalah lawan pandir tu nah. Aku mamadahakan seandainya aku mana ada musuh tantara lagi handak menyerang kita, percayalah ikam lawan pandiran tu. Karena ikam kada melihat pang bujur kah di sebelah gunung Abi Qubais itu ada atau kada ada." Ujar berataan, "Kami percaya. Karena kami sudah tahu ikam kada pernah berdusta." Saya. Jadi kalau sekadar apapun yang disampaikan Nabi percaya. Yang tetapi di sinilah masalahnya. Ketika Nabi memadahkan, "Inni Rasulullah ilaikum," aku ini diutus oleh Allah kepada kalian. Dan kita ini, aku memberi kabar peringatan bahwa bilanya kada hakun menyembah Allah Ta'ala, mengesahkan Allah ada, di akhir kita ini akan ke akhirat, di akhirat cuma ada surga, cuma ada neraka. Ketika disampaikan itulah, nang pertama banar menolak itu mamarina Nabi saurang ngarannya Abu Lahab. "Tabban ya Muhammad, celakalah engkau wahai Muhammad, sa'iral yaum, seharian. Alihadza jama'tana. Untuk inikah engkau mengumpulakan?" Lalu bubarlah orang. Bahkan Abu Lahab nang mausir, "Ayo bulikan, bulikan. Sudah bubar, bubar, bubar." Itu Abu Lahab. Lalu bubarlah. Cuma itu jadi berita besar jua, kayak itu jadi berita besar. Dan sejak itulah Nabi terus menerus mendatangi di mana-mana ada orang bakumpulan, Nabi lalu dikiaui sidin, lalu dibacakan Al-Quran, walaupun sedikit banar nang baiman. Dan bahkan di antara orang-orang nang baiman di masa itu, kebanyakannya adalah orang-orang nang lemah. Nah, orang-orang nang lemah itu di antaranya maksudnya budak satu, kemudian fakir miskin, kemudian lagi mantan-mantan budak. Nah, mantan-mantan budak itu orang nang bakas budak tapi sudah dimerdekakan. Mereka itu kalau di dalam masa jahiliyah atau di dalam adatnya itu disebut maula. Nang masih ada kaitan dengan orang nang memerdekakannya, walaupun ampih jadi budak, tetapi tetap ada kaitan. Makanya karena ketika bakas budak ini masuk Islam, itu nang bakas majikan-majikannya tuh masih menyiksa. Jadi bukan hanya nang budak nang disiksa, tetapi para mawali, ngarannya para mantan-mantan budak itu disiksa. Dan ini nang sebenarnya kayaknya paling sakit sebujurannya lah. Kenapa? Karena budak-budak itu kebanyakan apabila disiksa itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq lah nang memerdekaakannya, ditukari oleh sidin, dimerdekaakan. Tetapi ketika nang disiksa itu bukan budak, kada kawan apa-apa. Sayyidina Abu Bakar Siddiq kada kawan apa. Makanya di antaranya itu adalah Yasir ngarannya adalah Yasir itu sakaluargaan itu masuk Islam, mantan budak, bukan budak lagi. Nah, tetapi bakas budak daripada Bani Makhzum ngarannya lah. Bani Makhzum ini ya sukunya Abu Jahal. Jadi Abu Jahal itu dari Bani Makhzum. Adapun Nabi kita itu dari Bani Hashim. Jadinya kelompok-kelompok suku aja, kada ada rajanya, kada ada, cuma ini model berebut kekuasaan antara suku-suku, dan nang paling mendekati lawan Bani Hashim, Bani Muttalib ngarannya itu adalah Bani Makhzum. Persaingan berat, cuma kalah Bani Makhzum nih, cuma jaka ranking tuh ranking 2 di Mekah Bani Makhzum. Salah satunya Abu Jahal. Adapun tokohnya bujur, artinya kepalanya, pemimpinnya. Kalau Bani Hashim itu pemimpinnya saat itu Abu Talib. Sesudah meninggal Abdul Muttalib, kepalanya Abu Talib. Adapun Bani Makhzum itu kepalanya adalah Al-Walid Ibnul Mughirah, mamarina daripada Abu Jahal. Al-Walid Ibnul Mughirah sudah mungkin biasa mendengar ulun kisahkan pada pengajian nang dahulu-dahulu, itu abah daripada Khalid Ibnul Walid kan. Itu disiksa luar biasa itu. Yasir tadilah lawan nang bini, ngaran bininya Sumayyah. Kemudian lawan anak nang masih remaja, ngarannya Ammar. Itu paling terkenal karena terkenalnya keluarga Yasir ini itu kada kawan apa-apa Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh itu baucap disiksa luar biasa oleh Abu Jahal dan seluruh Bani Makhzum. Dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu lewat di situ baucap, seandainya kalian ini budak, niscaya aku merdekakan, aku tukari. Cuma sayang kada budak di situ tadi keanuannya tuh. Nang Nabi pun melihat itu, Nabi lewat di situ melihat ini sedang dipasung di tengah, dijemur, dipukuli. Ujar Nabi cuma kawa memberi nasihat aja lagi, "Sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul jannah." Sabarlah wahai keluarga Yasir, karena kalian dijanjikan masuk surga. Itu aja lagi nang Nabi kada kawa, artinya kada kawa menolong napa-apa, kada ada daya upaya napa-apa. Luar biasa kekejamannya dah, kejamnya siksaannya dah. Sumayyah itu nang pertama meninggal, mamanya Yasir itu, itu Abu Jahal itu dengan tombaknya itu membunuh di kamaluannya itu sampai mati. Dan itu adalah asy-syahidah al-ula fil Islam. Wanita pertama nang mati syahid di dalam agama Islam ngarannya Sumayyah, Ummu Ammar. Sumayyah ibunya Ammar. Kemudian hanyar nang kedua mati meninggal syahid jua hukumnya dah, yaitu Yasirnya tadi. Jadi nang laki tadi nang nomor satu nang bini Sumayyah. Lalu Ammar ini nang masih kakanakan lah lagi tuh, masih remaja ini. Itu nang disiksa luar biasa. Padahal ini kakanakan bener aja ini nih. Cuman ngaran Abu Jahal tadi, ujar Abu Jahal, pokoknya aku tatap siang malam saban hari ikam kusiksa terus dan aku kada betah ampih sampai ikam antara dua aja hakun anu memuji-muji Tuhan kami, Lata, Uzza, Hubal, atau mencela Nabi Muhammad. Akhirnya kada tahan. Ammar nih kada tahan lagi. Kesakitan siksaannya luar biasa, akhirnya hakun mencela Nabi kita dan memuji-muji patung tadi. Hanyar dilapas oleh Abu Jahal. Dan lalu datanglah kepada Nabi kita sambil menangis. Ulun marga kada tahan aja artinya nah. Nah, di situlah turun ayat nang bahwasanya napa? Apabila urangnya beriman, hatinya tetap beriman, walau illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnum bil iman. Kecuali orang nang dipaksa, sementara hatinya beriman, kada apa-apa itu kata-kata kafir itu keluar dari muntung, kada apa-apa. Apabila marga tapaksa, sementara di hatinya kada ada perubahan apa-apa, inya cinta luar biasa kepada Nabi, cuma kada tahan menahan siksaan. Itulah asbabun nuzul turunnya ayat nang illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnum bil iman. Jadi boleh artinya tuh, itu dari situ timbul hukum tadi tuh. Jadi orang-orang nang kada tahan itu bisa aja inya pura-pura tadi tuh kembali murtad dari agama Islam, tetapi sebenarnya kada, disembunyiakannya lah imannya. Tetapi nang kuat-kuat daripada orang Islam itu siap mati. Jadi ada beberapa orang nang meninggal selain daripada Ammar dan bininya tadi. Siapa ngaran bininya tadi? Dia asal ingat ah. Sumayyah. Baguslah nya ada baisian kitab buku Sirah Nabawiyah. Ini kebetulan mamingkuti sabuting Ar-Rahiqul Makhtum ngarannya. Banyak, banyak banar buku-buku sirah ini banyak. Cuma ini salah satu nang hanyar. Buku hanyar. Kada pang nang hanyar banar ya. 40 tahun lah hanyar tuh umurnya tuh. 30, pokoknya awal-awal tahun 1400 Hijriah itu pernah Rabithah Alam Al-Islami itu mengadakan perlombaan, perlombaan mengarang sirah nabawiyah. Jadi sudah ada di awal-awal abad ke-15 Hijriah ini sudah ada itu. Dan nomor satu nah dapat juara satu. 150.000 rial hadiahnya pengarang yang dapat. Safiur Rahman Al-Mubarakpuri, orang India. Nah, ini salah satu buku standar nih di orang-orang nang di Jakarta mempelajari sirah tadi tuh, ini salah satu buku standarnya. Murid-muridnya wajib membaca ini. Wallahu alam ada kah terjemahnya sudah, kada tahu ulun, boleh jadi ada. Ar-Rahiqul Makhtum ngarannya, bagus. Nang Arabnya kalau ada bisa. Jadi kada usah, pian kada usah manjaga kitabnya. Ada ulun pun maambil sadikit-sadikit aja, nang penting penjelasan. Cuma di rumah maksud ulun temennya ada buku-buku sejarah Nabi itu bagus pelajari kembali supaya lebih memudahkan pemahaman kita. Di awal-awal lah, imbahnya sudah Nabi mulai terang-terangan berdakwah, itu tentunya nang merasa terganggu itu tokoh-tokoh Quraisy ini. Karena melihat ini bahwa melihat kebenaran Nabi itu melihat, dan ini orang hebat, pemimpin besar, dan ini akan sukses. Ancamannya kebanyakannya kayak itu tuh lah nang malawan-malawan itu bukan karena masalah menganggap itu salah, andai kita nang bujur kada, tetapi banyaknya itu adalah alasan-alasan lain nang kada bujur kayak itu tuh, nang kada bujur, kada bujur artinya bukan mencari kebenaran lagi kada, tetapi ada nafsu di situ masuk sudah. Nah, seperti misalnya Abu Jahal dari Bani Makhzum tadi tah, itu nang penyebabnya sebenarnya karena inya ini berminat supaya satu saat Bani Makhzum lah nang memimpin Mekah kayak itu. Nah, sementara amunnya Nabi ini dari Bani Hashim, saingan terberat ini kita menerima, salaju lah kita tunduk, kalah kita lawan Bani Hashim seumuran. Padahal kita ini sudah tuhuk memperjuangkan. Nah, kayak itu jadi ada kesukuan, ada jabatan, ada macam-macam lah. Itulah penyebabnya nang utamanya tah. Kada nang kalau kita tuh handak mencari kebenaran, siapa-siapa kah nang bujur tuh umpati aja ya, kalau kada mesti, oh, ini lain bubuhan kita tuh orang anu, supan kita mun umpat kita, kan itu sudah kada bujur lagi, itu orang bukan mencari kebenaran kan. Kan itulah nang banyak terjadi tah. Apalagi tadi melihat misalnya nang pengikut Nabi banyak nang budak-budak, orang-orang susah. Amun kita umpatan itu, wah, kita nih orang-orang sugih, kita nih orang-orang besar, masa kita bergabung lawan itu sama-sama jadi. Nah, itulah tadi tuh, jadi bilanya ada di hati penyakit-penyakit hati, lalu kebenaran itu habisnya tertutup. Jadi nang penting benar dibuangnya itu, itu penghalang hidayah itu, itu. Bilanya sudah ada kesombongan-kesombongan karena harta, karena keturunan, karena jabatan, iya tuh sudah tuh, itu sulit benar untuk menerima kebenaran. Lalu jauhlah daripada kebenaran. Mudahlah syaitan menyesatakan. Dan itu berkelanjutan itu sampai hari kiamat. Jadi makanya sulit benar untuk menerima hidayah itu orang-orang nang, ya tadi, nang terikat dengan kasugihannya. Jarang-jarang tuh ada, atau orang nang beisian jabatan, orang-orang nang dimuliakan, orang-orang nang terkenal, jarang benar. Jaka bahasa kita ini hakun umpat mengaji. Karena melihat banyak nang susah-susah nang mengaji. Nang kada ada beisian jabatan apa-apa. Namanya kada ada nang terkenalnya. Jadi makanya pernah tuh bubuhan tokoh-tokoh nih bakumpulan, artinya kami hakun ai masuk Islam, tapi syaratnya sabuting, ulahakan majelis taklim gasan kami aja. Kami indah bakumpul bubuhan Bilal, bubuhan nang susah-susah, bubuhan Ammar tadi tuh kada hakun. Nah, tetapi Nabi dilajari oleh Allah, ditagur, jangan hakun. Jangan usah kita kayak itu. Nya handak masuk Islam bujur-bujur lah, umpat lawan orang banyak bagabung, handak nang eksklusif tarus, kada kawa. Karena Allah Ta'ala kada memandang dunianya, Allah Ta'ala memandang hatinya. Boleh jadi orang-orang nang hina inilah di dalam pandangan manusia, mereka lah orang-orang nang mulia di sisi Allah. Abdullah ibnu Mas'ud misalnya tadi lah orang susah, penggembala kambing, anak yatim pulang nih, lawan mama aja hidup nih, gawian maambil upah, awak sudah kurus, halus pulang. Kan kaya itu tadi tah. Pernah kaya itu lah sidin naik karena waktu sudah sampai di Madinah pang ini kena nah, naik kurma, menaiki kurma. Lalu angin betiup. Lalu kaliatan landau sidin, orang kada biasa melihat landau sidin, halus banar, kaya apa ya, kada tahu ai, pokoknya halus banar. Pokoknya kada tahan lagi tuh sahabat tuh, kada tahan tatawaan melihat itu tuh. Jaka bahasa kita tuh ganal pagalangan tuh ya. Jadi kaya itu mah kawa aja bajalan kahalusan landau. Lalu Nabi kita melihat sahabat tatawaan tadi. Kenapa jar Nabi maka tatawaan nih Nabi? Anu ya Rasul, coba lihat aja. Landaunya Ibnu Mas'ud tuh halus banar. Ujar Nabi, itu nah landaunya itu nah. di sisi Allah, jakanya ditimbang lawan Gunung Uhud, lebih berat daripada Gunung Uhud. Nah, Nabi mamadahakan kebesarannya di sisi Allah tah. Batisnya sabuting itu tadi tah ditimbang lawan Gunung Uhud, kaya apa ganalnya Gunung Uhud, lebih berat. Artinya nilainya di sisi Allah itu. Walaupun kalihatan di dunia tadi sebagai penggembala kambing, urang nang hina. Tetapinya bilanya kada tabuka hati kaya itu tadi, tatap ai lagi mamandang nang zahirnya ini, bilanya aku sugih, aku urang katurunan mulia, aku urang bapangkat, aku urang terkenal. Itu pang lagi nang tapandang dah. Seperti Abu Jahal tadi kaya itu tuh pandangannya tah. Jadi merasa, ya, melihat kemuliaan tuh dengan sesuatu nang nampak di dunia, di situ dikiranya kemuliaan nang sejati, padahal kada. Itu ngarannya kemuliaan semu. Nah, arti semu tuh kada bujur, kaina hilang kaya fatamorgana, karena inya sudah mati itu di dalam kubur katahuan. Kadada haraganya sadikit-dikit, kalu ai bebas dari Mungkar Nakir misalnya, kada dipukulinya karena katurunan si anu, atau karena beduit banyak, atau karena di dunia jabatan ini, titel ini, bintang sekian di bahu, kadada urusan lah Mungkar Nakir. Bilanya urang baiman, urang takwa, salamat. Bilanya urang nang kafir, urang nang fasik, urang nang maksiat, sakit. Adapun urang fakir miskin tadi kenapa maka mudah masuk Islam? Karena inya memang penyakit itu kadada di hatinya tuh, penyakit sombong tadi tuh kadada, penyakit handak dihormati kadada, itu biasa-biasa, jadi mudahlah terbuka. Nah, jadi hati-hati jua tadi tuh, makanya bahayanya itu nah, penyebab-penyebab takabur tuh, itu nang akan bisa menahan daripada hidayah Allah. Jadi bukan berarti kada boleh. Kan misal katurunan, kawalah kita membuangi katurunan mulia. Bukan kita jua nang handak, tapi jangan sampai itu menjadikan kita sombong sehingga hidayah kada masuk ke dalam dada kita. Atau harta, kada kawa ditulak dasar rajakinya banyak. Ini rajaki itu sebagaimana munnya sudah katantuannya rajaki kita, biar bukah tuh disasahinya. Tatapi bila kada rajaki kita, biar disasahi kada mau dapat. Kan kaya itu sudah ditantuakan pang sudah. Jadi amun urang tulisannya sudah sugih, inya kada kawa kada. Tetapi jangan sampai kasugihan itu menjadi penyebab panutup hidayah Allah lawan kita. Kaya itulah jabatan, kaya itulah kemuliaan, popularitas, macam-macam. Nah, lalu sesudah Nabi nang kisah di Gunung Safa tadi tah. Lalu Nabi mendatangi di mana-mana ada orang bakumpulan, di situlah didatangi. Dan pada saat itu sebenarnya sudah menjelang musim haji. Zaman itu tah. Ini tahun memasuki tahun keempat Hijriah. Jadi haji itu sudah ada sejak zaman dahulu, kaya itu aja tuh, mulai zaman Nabi Ibrahim kan sudah tahu kita tuh pamulaan nang memanggil di atas Ka'bah, bakia wa adzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. Itu sudah ada mulai Nabi Ibrahim dan itu bakatarusan aja, cuma kadada lagi syariat secara khusus di dalam agama Islam. Kaya itu jua zakat sudah ada aja, bilanya urang baisian harta tuh dibagi-bagi, cuma sakadar sakahandak saurang aja. Puasa sudah ada sebujurnya, bahkan sembahyang sudah ada, cuma kadada peraturannya nang tetap lagi. Itulah keadaan masa di Mekah. Karena peraturan-peraturannya nang terperinci, kalau sembahyang sesudah Isra Mi'raj, puasa malah ketika sudah di Madinah, zakat di Madinah, haji sesudah Fathu Makkah. Jadi makanya pelajaran Nabi kita lah nang terbanyak itu kan Nabi bakumpul di rumah Al-Arqam Ibnu Abil Arqam secara sembunyi-sembunyi. Artinya datang gin kada nang bajurut-jurut kaya kita nih pang, satu per satu, pina kadada urang masuk, saikung pina kadada urang masuk, supaya jangan sampai mehebohakan. Itu gin pahabisannya katahuan urang haja jua tuh, cuma kaya itulah keadaannya selama 3 tahun. Itu isi pelajaran Nabi, ini nang penting jua kita ketahui lah, bahwa jaka kaya mangaji itu mesti tahu susunan pelajarannya tah. Itu adalah kalau diperhatikan itu bisa kayaknya diperhatiakan itu dari ayat-ayat nang turun pada saat itu tah. Itu isinya nang pertama masalah iman, nang kedua akhlak. Jadi kalau kata-kata guru, isinya jar sidin kaya itu aja ringkasnya, selama di Makkah itu isinya tauhid lawan tasawuf. Kaya itu aja pelajarannya tuh, dan inilah nang terpenting ditanamakan. Jadi nang kaya apa garang masalah iman misalnya adalah, masalah iman itu kan sesuatu nang kada kawa kita lihat lawan mata kepala nih, cuma kita wajib percaya. Yang terutama tadi kaina bahwa kita nih kada, amun kita melihat seseorang mati, itu bukan sekadar mati banar aja, ada kelanjutannya kehidupannya. Atau kita berbuat baik, orang bersedekah itu bukan berarti hilang duit. Kan palihat kita lawan mata hilang duit, tetapi itu sebenarnya Allah menyambut dan disimpani di sisi Allah, diganda-gandaakan di sisi Allah. Ini kan kada kelihatan. Amun nang lawan mata kepala aja rugi kita bersedekah. Tetapi dipadahkan Nabi kada. Sebelum sampai ujar Nabi ke tangan orang nang kita jurung itu nah, itu tangan Allah Ta'ala, cuma kada nang kaya tangan kita bejarigi kaya itu pang, cuma pahamannya tuh itu tangan Allah bedahulu menyambutnya dan disimpani Allah. Nang sampai ke tangan orang itu rajakinya jua dari Allah. Jadi kadada nang hilang dari kita tuh, kadada nang aku mencari orang nang menerimanya nyamannya ulahnya, kada, itu rajakinya dari Allah. Adapun andihku ini kutitipakan lawan Allah gasan dikekalkan di akhirat dan digandaakan. Nang kaya itu dilajari oleh Nabi kita tuh. Jadi penekanan iman itu akhirnya kita itu urusan dunia ini kada sayang lagi, tahu tujuan hidup akhirat. Itu nang penting. Sebagai contoh misalnya lah di antara ayat Al-Quran nang awal-awal turun itu Wadduha. Surah Wadduha itu di antara awal-awal turun nang masih di dalam 3 tahun pertama tadi, itu salah satunya tuh. Itu ketika Ummu Jamil ngarannya lah, Ummu Jamil itu bininya Abu Lahab. Ummu Jamil ngarannya. Ummu Jamil itu bedua bading lawan Abu Sufyan. Yang kada tapi hafal banar jua pang, cuma mana ingat-ingat saja tanya hubungan darah keluarganya entah anu aja dah. Jadi Ummu Jamil itu bin Harb, ya Abu Sufyan bin Harb. Itu menyambati Nabi. Ketika Nabi kita tadi ada beberapa waktu kada lagi turun wahyu. Jadi lalu diuluakannya kaya itulah tadi, padahal ini barait rumah tuh tawing, sebelahan tawing. Orang Arab tuh kada nang sabuah rumah, sabuah rumah kaya kita pang sasalanya jauh, kada. Kita lihat ya, rumah di Arab tuh barait-rait. Jaka kaya kita udah kaya bidak. Kan di situ anu bangunan imarah ngarannya tuh di situ bepitak-pitak nih rumah si anu, rumah si anu, dar ngarannya tuh barait-rait aja. Jaka kaya di Indonesia tuh model kaya apartemen ngarannya tuh gadung ya kita kalau di anu tuh ya kalau lah gadung berapa keluarga sebuah gedung. Rusun kalau ini lah rumah susun. Jadi Nabi itu lawan Abu Jahal itu sebelahan tawing. Lawan Abu Lahab, lawan Abu Lahab mamarina. Ya itu nang menyambati kaya itu tadi, ikam nih di Tuhan ikam meninggalakan. Kada dapat wahyu lagi. Syaitan ikam kada hakun mendatangi lagi. Mana Jibril? Mana Jibril, mana syaitan? Lalu di antaranya turun ayat Wadduha. Ini setiap kali ada celaan, ada macam-macam, itu Nabi kada pernah menjawab. Selalu Allah Ta'ala nang menjawabakan. Jadi makanya kena ada asbabun nuzul ngarannya, salah satu ilmu nang penting di dalam agama Islam itu adalah asbabun nuzul, itu sebab-sebab turun ayat. Itu memudahkan kita untuk lebih memahami Al-Quran. Makanya salah satu syarat atau salah satu ilmu di dalam ulumut tafsir, artinya orang-orang nang boleh mentafsirkan Al-Quran, itu salah satu ilmu nang wajib dimiliki adalah asbabun nuzul. Amun orang kada tahu asbabun nuzul lalu mamaham-maham Quran saurang, berbahaya. Nya kada kaya itu pahamannya, hadis itu kada apa, ayat itu kada kaya itu. Nah, jadi orang nang tahu asbabun nuzul itu mudah memaham. Walaupun ada lagi syarat-syarat nang lain. Tentunya nang kada kawa kada mesti menguasai bahasa Arab, ilmu alat, macam-macam ilmu alat, ilmu nahu, saraf, balaghah, ilmu bayan, ilmu badi, ilmu ma'ani, ngarannya itu wajib dikuasai. Cuma salah satunya tadi asbabun nuzul. Ada jua ngarannya ilmu nasikh mansukh. Itu wajib dikuasai, nang ini tadahulu, nang ini tadudi, hukumnya nang ini nang kada dipakai, nang ini nang dipakai, macam-macam. Nah, lalu turun ayat tadi tuh dipadahakan tadi ketika ada terputus wahyu beberapa waktu kada turun, lalu orang-orang Quraisy di antaranya tadi Ummu Jamil nang memadahakan tadi, Tuhan ikam meninggalakan ikam. Syaitan ikam menjauhi ikam, kada handak lagi baparak lawan Jibril, kada syaitan. Lalu turun ayat wadduha, demi waktu duha, wallaili idza saja, dan apabila malam telah gelap. Ma wadda'aka, tiada meninggalkan oleh Tuhan engkau, wa ma qala, dan tiada menjauhi. Nah, jadi turun ayat itu bahwa Tuhan kada pernah meninggalkan Nabi, Tuhan kada pernah menjauhi Nabi. Allah selalu beserta Nabi kita. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula. Kan ini peringatan-peringatannya tuh jenisnya kaya itu, akhirat itu lebih baik bagi engkau daripada dunia. Jadi tujuannya tuh kasih itu bahwa tujuan kita, ayolah biarlah disakiti urang macam-macam, karena setiap kesakitan daripada manusia itu berarti Tuhan menghapusakan dosa, meninggiakan derajat. Sabar. Jadi makanya kenapa maka Nabi itu hilim tadi tuh kada pernah melawan. Ini sabujurannya kalau kita lawan mata kapala, lawan akal pikiran, itu mesti stres. Serangan bertubi-tubi dari segala arah. Tetapi ketika urang dengan iman memandangnya kada kaya itu. Ini sebenarnya nang ampun sutradara di balik semua kejadian itu Allah. La fa'ila illallah. Kita sudah belajar sifat 20. Jadi ini alat-alat Allah gasan mauji kita, gasan maninggiakan derajat, memberi pahala nang banyak, mahapusakan dosa, maninggiakan derajat. Jadi sudah tanang haja, kada memandang sebagai Abu Lahab jahat banar, Abu Jahal jahat banar, kada kaya itu tah. Jadi Nabi kita cuma Allah kena nang membela dah untuk mamadahakan kebenarannya. Jadi setiap ada celaan dan sebagainya, tuduhan dan sebagainya, itu Allah nang menurunakan ayat. Walal akhiratu khairul laka minal ula, akhirat itu lebih baik bagi engkau daripada dunia. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Sungguh Allah akan memberikan kepada engkau apa yang engkau kehendaki sampai engkau puas. Nah, itu janji-janji Allah lawan Nabi kita tuh, kaina ikam akan diberi Allah napa haja sampai ikam merasa puas. Pada waktu ayat itu turun, ujar Nabi, "Wala arda wa ahadun min ummati dakhalan nar." Nang ulun kada ridha, nang ulun kada puas kalau ada satu urang aja lagi daripada umat ulun nang masuk neraka. Itu nang ujar salah satu juriat Rasulullah, kalau kada salah itu Sayyidina Ja'far Shadiq kalau kada salah lah. Ayat arjal ayat fil Quran, artinya ayat nang paling menggembirakan lah, paling diharap, paling kuat raja kita dengan ayat aja bahwa Allah akan memberikan apa nang diminta oleh Nabi, nang dikehendaki oleh Nabi sampai Nabi merasa puas. Dan Nabi tadi nang puasnya sidin, senang hati sidin, ridhonya sidin itu adalah bila umat sidin barataan sudah takumpul di dalam surga. Itu nang menyenangkan Nabi, nang lain kada apa-apa, Nabi kada mahandaki apa-apa, kada tah, kecuali Allah. Nah, lalu tadi menjelang musim haji kisahnya nih lah. Lalu ditakutakan bahwa ajaran Nabi ini akan tersebar keluar. Di Mekah sudah kada kawa membendung lagi, padahal cagar datangan urang dari seluruh dunia datangan lah, terutama di Jazirah Arab itu berdatangan lah, lalu rapat. Nah, jadi dimulai di sinilah ada rapat, rapat untuk menantang Nabi kita. Kalunya rapat itu biasa bertempat ngarannya pulang di satu tempat, Darun Nadwah. Di mana andaknya Darun Nadwah? Iya tadi jakanya kita nih ada melihat masjid nih lah, jaka jangan dirusak wahini nih, direhab nih. Itu ada kena ada di pintu, salah satu pintu ngarannya Babun Nadwah. Ada tah? Di Masjidil Haram itu ada Babun Nadwah. Di sekitar situlah Darun Nadwah. Sasala, amun kada salah lah. Nya kada ada lagi pang ini tulisannya tah, cuma nang dahulu-dahulu maingatakan nang bahari-bahari aja nah. Sasala berarti itu sabujurnya kan sebelum Safa andaknya nih, cuma sebelum pasaian, cuma sabujurannya andaknya di subalah pasaian karena kada ada lagi bangunan dahulu antara Ka'bah lawan pasaian itu di situ rumah-rumah. Baharinya tuh kaya itu. Jadi kalau urang untuk tawaf itu menuju Safa Marwah itu melewati gedung-gedung rumah-rumah urang, di sasala rumah urang. Bahari kaya itu. Nah, jadi di sasala situlah Darun Nadwah. Darun Nadwah itu rumahnya Qusay bin Kilab, pemimpin nang merebut kembali dari Bani Khuza'ah. Ada kalo kisah tadahulu? Kada ingat lagi ya. Lalu rumahnya jaka wahini jadi pendopo lah, pendopo pemerintahan. Napa apa rapat di situ, napa apa keputusan di Darun Nadwah tadi. Rumahnya Qusay bin Kilab. Itu salah satu anu. Jadilah urang Quraisy itu, Quraisy itu berbagi kekuasaan tuh, berbagi, jadi kadada raja, kadada, tetapi masing-masing menguasai satu bagian. Jadi ada nang ini Darun Nadwah pemiliknya, berarti inya sudah mempunyai syaraf, ngarannya kemuliaan. Ada nang menjaga apa, tukang kalambui Ka'bah. Itu nang kalambu Ka'bah itu lah, itu nang maaturnya Al-Walid Ibnul Mughirah tadi. Bahkan inya saurangan itu satahun sakali, satahun diganti kan, mulai bahari itu. Itu satahun itu Walid Ibnul Mughirah, satahunnya batuturuk bubuhan suku-suku nang lain. Walid Ibnul Mughirah itu luar biasa sugih. Nah, air Zam-Zam itu Sayyidina Abbas. Nah, masing-masing ada. Adapun nang marifadah ngarannya, memberi makan, memberi minum urang haji itu Abu Thalib. Jadi babagi-bagi kekuasaan. Nah, lalu tadi kaya apa? Rapat. Di antara keputusannya tadi, ini berbahaya, dakwahnya ini kena bisa menyebar ke lain dan harus kita bendung. Nah, lalu di antara keputusan rapat tadi, kita mesti menemui di mana-mana ada urang datang, itu mesti ada kena nang menyambang supaya menjaga jangan sampai inya terpengaruh. Nah, kaya itu. Nah, jadi lalu sepakatlah, diaturlah pasukannya nah. Jadi bila ada rombongan datang itu di antaranya ya disambut selamat datang dan sebagainya. Penghormatan kepada urang haji itu luar biasa, memang itu keistimewaan urang Makkah, menyambut, diberi minuman air Zam-Zam, bahkan diberi makanan. Memberi makanan itu di budayanya mulai datu Nabi nang bangaran Hasyim, kuitan daripada Abdul Muttalib. Itu mulai zaman itu sidin nang tambahan selain minum itu urang haji diberi makanan. Jadi disambut, dibawa, dijurungi makanan, bubur, syarid ngarannya, sarid. Itu Hasyim. Bahkan jadi Hasyim itu ngarannya Amr, Amru. Dingarani Hasyim itu karena ada urang jamaah nang kada tahu, sangkan ini tukang pengawahan. Jadi arti Hasyim itu urang nang sedang mengaduk, tukang aduk di kawah nih, maaduk makanan tadi tah, maulah bubur nah. Jadi ya Hasyim, ya Hasyim, ya artinya sambil manyurung mangkok. Ya sambil kalajur lah digelar, padahal sidin bosnya, ampun nang duit sidin gitu tuh, Hasyim kuitan daripada Abdul Muttalib, urang sugih di Makkah zaman dahulu tuh. Mamanya dari Bani Najjar. Bini sidin dari Bani Najjar. Bani Najjar itu ya urang Madinah. Nah, jadi makanya Abdul Muttalib itu sabalah Makkah, sabalah Madinah, Bani Najjar. Abdullah, abah Nabi meninggal di Bani Najjar itu. Nabi kita kena lawan Siti Aminah itu ziarah manziarahi kubur abah di daerah Bani Najjar tadi. Nah, jadi sampat Nabi batamuan lawan bubuhan Bani Najjar tuh. Sampat ujar Nabi, aku belajar bakunyung aku di Madinah lawan anu sapupu-sapupu di Madinah lagi halus. Nah, nya ada beisian talaga Bani Najjar. Nah, bulik dari situ di Abwa meninggal mama Nabi kita. Itu sakadar mambuliki kisah tadahulu tuh, maingat-ingatakan. Nah, lalu tadi kaya itulah. Sudah diputusakan, lalu disambut, lalu diingatakan, hati-hatilah di sini ada urang nang sasat. Ada tukang sihir, dipadahakan ada nang pangaramput. Nah, inya kena mambacaakan macam-macam, inya sudah kaluar daripada agama kami. Jangan, jaga, jangan sampai ada nang tapangaruh. Nang paling gencar daripada urang kafir Quraisy itu manahani adalah Abu Lahab. Jadi di dalam satu riwayat itu ada seseorang dari luar Mekah. Ujarnya pada saat kami ini bakumpulan dudukan gitu di Arafah atau di Mina, bakimah ini kan masing-masing rombongan. Itu lalu Nabi datang. Jadi Nabi kaya itulah tadi. Lalu Nabi maumumakan, dikiau Nabi, nah permisi, aku handak menyampaiakan sesuatu, silakan. Lalu sidin bapandir, bacaakan sidin Quran, dijelasakan sidin bahwa aku ini adalah diutus Allah untuk menyelamatkan manusia. Kaya itulah penjelasan. Bilanya tuntung Nabi kita bapandir, datang di belakangnya. Jangan dipercaya pandiran urang itu tadi, itu pandusta. Kami lebih tahu tentang urang itu karena ini bubuhan kami. Aku nih mamarinanya. Sampai ada urang batakun, siapa itu tadi? Itu ngarannya Abu Lahab. Itulah terus-menerus kaina bapindah Nabi ka situ, diiringinya pulang. Abu Lahab itu tugasnya itu aja tadi, mairingi ka mana Nabi, maaur-aur dakwah Nabi. Itu salah satu mukjizat Al-Quran lah, salah satu mukjizat Al-Quran pulang. Itu memberitahu nang akan datang terjadi, dan setiap nang diberitahu pasti terjadi. Jadi sebagai contoh, Abu Lahab itu kan ada turun ayat tentang Abu Lahab itu, tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Celakalah kedua tangan Abu Lahab. Itu kedua tangan tuh maksudnya disebut sebahagian, dikehendaki keseluruhan. Abu Lahab tuh celaka saikungan. Dan celakalah ia, diulangi lagi, tabbat yada Abi Lahabiw wa tabba, dan celakalah Abu Lahabnya. Ma aghna anhu maluhu. Tiada mengkayakan dia hartanya. Hartanya banyak tetapi sedikit kada membantu hartanya itu lawan dirinya, baik di dunia atau di akhirat. Wa ma kasab, dan apapun yang diusahakannya, termasuk anak-anaknya. Banyak anak-anak Abu Lahab. Kada ada manfaatnya, di antaranya dua orang sudah kita ketahui pernah jadi minantu Nabi satumat, Utbah lawan Utaibah. Wamra'atuhu Ummu Jamil hammalatal hatab, nang membawa di bahunya itu membawa hatab, kayu nang baduri, gasan diandak di jalan Nabi, di halaman Nabi, dihambur di halaman Nabi. Fi jidiha hablum mim masad, kaina di gulunya itu akan ada tali nang bepintal. Itu pemberitahuan bahwa Abu Lahab dan bininya cagar masuk neraka. Kan itu terjadi, artinya napa? Abu Lahab itu salajur sampai ka mati kafir. Jakanya inya baislam berarti salah Quran. Jadi masih hidup, masih segar bugar, Abu Lahabnya sudah dipanen cagar masuk neraka. Dan itu banyak tuh di Quran nang kaya itu. Abu Jahal tuh ada jua tuh kaina ayatnya di dalam Iqra tuh, sambungan Iqra tuh kaina ada tuh, tenang ti senang. Kisah Abu Jahal nang melarang Nabi kita handak sambahyang. Abu Jahal itu ada, apa, Abu Lahab tadi ada kalau kisah matinya sudah pernah ulun kisahkan lah, nang kana penyakit, kana penyakit menular, nang sampai anak-anaknya aja kadada nang handak badiam di rumah lagi. Kan kaya itu, jadi hartanya kadada menolong, anak-anaknya tuh kadada nang menolongnya. Itulah nang ngaran abtar. Inna syani'aka huwal abtar. Nya riwayatnya itu ayat inna a'taina itu ada nang memadahkan di Mekah, ada nang memadahkan di Madinah. Kalau nya di Mekah, ya hubungannya tadi lawan kematian anak Nabi Abdullah. Adapun di Madinah, jadi boleh jadi dua kali turun lah, turun sekali di Mekah, turun sekali di Madinah, ayatnya itu-itu jua. Jadi makanya kalau di dalam Al-Quran itu inna a'taina itu ayatnya Makkiyah Madaniyah, yaitu artinya ulama khilaf, ada nang memadahan di Mekah, ada nang memadahan di Madinah. Nah, tapi lebih terkenal memang di Madinah. Nah, tetapi kalau kita melihat anunya tuh Makkiyah ya tulisannya tuh, berarti turun di Mekah itu. Itu hubungannya ketika Nabi kematian salah satu anak sidin. Nah, ketika di Mekah itu nang meninggal Abdullah. Adapun ketika di Madinah itu nang meninggal Ibrahim daripada Mariatul Qibtiyah. Dan cuma pada saat kematian anak Nabi nang laki-laki itulah orang-orang kafir, ya, di antaranya Ummu Jamil tadi, Abu Lahab tadi, itu memadahkan Nabi kita itu abtar. Batara Muhammad, ya, arti abtar itu putus keturunan, inya kada cagar bakaturunan lagi, kan lalakian kada ada lagi pang, anak lalakian meninggal, nah ada bibinian aja. Lalu dipaturun ayat. Nabi kada pernah melawan, tapi kaya itu ayat Allah menurunkan, "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kami memberikan kepada engkau Al-Kautsar. Al-Kautsar itu bisa diartiakan kena telaga di akhirat. Itu nang masyhurnya. Tetapi kalau pandangan secara bahasa itu kebaikan atau kenikmatan nang sangat banyak. Termasuk juriat nang sangat banyak, keturunan nang banyak. Jadi artinya kada bujur bahwa ikam ini kada bajuriat lagi kan, kada bujur. Aku memberi ikam saling banyakan kan. Jadi gunanya keturunan itu adalah menolong kita mulai di dunia sampai kayaknya kita di dalam kubur, pahala terus mengalir kan anak-anak itu. Nabi akan mendapatkan itu. Jadi kebaikan itu akan didapat Nabi mulai di dunia itu, pertolongan sahabat-sahabat sidin banyak, anak cucu sidin banyak, karena dari ujar Nabi kita kan, zuriatku itu bukan diandak di tulang sulbiku, zuriatku nang banyak itu diandak Allah di tulang sulbi Ali. Jadi seluruh zuriat Nabi itu, ahlul bait itu nang sampai hari ini tuh anak-anak cucu Nabi ngarannya tuh. Jadi sangat banyak. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbik wanhar. Sambahyanglah dan berkorbanlah. Inna syani'aka, sesungguhnya orang-orang yang mencela engkau, huwal abtar. Mereka itu nang putus keturunan. Jadi contohnya tadi Abu Lahab mulai di dunia sudah saikung kada ada, anaknya bakumpul aja kada hakun. Jadi baduduaan lawan bini Ummu Jamil tadi tuh, dan Ummu Jamil pun akhirnya kajangkitannya jua sama matinya lawan Abu Lahab. Sampai ketika sudah mati itu kada ada nang hakun mendatangi. Sampai buruk. Baunya luar biasa. Nah, ketika sudah bebau itulah orang-orang di Mekah itu mendatangi anak-anaknya. Ayu pang, kaya apa tuh nah, abah ikam, mama ikam tuh nah. Mengganggu kami baunya. Ujar nah anak kami takutan jua. Kalu pina kajangkitannya jua. Akhirnya mereka itu datang dengan membawa kayu nang panjang, ditabuk jauh-jauh, di rumah itu jua, ditabuk di rumah itu jua, lalu dengan kayu tadi ditunjul sampai tecabur ke dalam lubang itu. Kan kaya itu anaknya. Calakanya Abu Lahab tuh kaya itu. Kelihatan mulai di dunia sudah siksaan Allah. Inna syani'aka, urang nang mencela-cela engkau, huwal abtar. Jadi di dunia sudah kaya kada ada beisian anak lagi, kada ada nang maharap lagi, di akhirat pang makinnya kaya apa? Siapa nang menolongi lagi? Kada ada pahala, datang di mana pahala lagi, inya putus. Nah, walaupun lah kada banyak nang masuk Islam. Cuma nang memang nang diharapakan nang pertama-tama itu adalah urang mulai tahu. Lalu tahabarlah, bukan hanya di Mekah, tetapi sampai ke penjuru-penjuru di daerah Arab itu sudah tahabar bahwa di Mekah itu ada seseorang nang mengaku jadi rasul. Nah, dan inya membawa agama nang hanyar, membawa kitab suci nang hanyar, ngarannya Muhammad bin Abdullah. Nah, kemudian kitab sucinya Al-Quran, agamanya agama Islam. Itulah awal-awal, jadi pamulaan banar memang dikenalakanlah dahulu kaya itu tuh. Jadi walaupun belum kelihatan lagi hasil nang memuaskan tuh, belum ada lagi di awal-awal tahun ini, masih tahun keempat Hijriah. Dan mulai di situlah sudah tadi mulai kesakitan-kesakitan terjadi. Dan walaupun mereka itu melakukan beberapa cara lah, cara-cara untuk mencegah dakwahnya Nabi, selain daripada itu ada beberapa cara, di antaranya mendatangi Abu Lahab, apa, mendatangi Abu Thalib, memohon supaya menghentikan dakwah kemanakannya, nah, dan lain-lain cara. Insya Allah kan cara-caranya ini akan kita bicarakan akan datang karena banyak macam-macam apa-apa kelakuan-kelakuan orang kafir Quraisy nang intisarinya itu mencegah dakwahnya Rasulullah. Nah, dan apa nang terjadi sesudah itu kaya itu tah. Macam-macam. Termasuk tadi apa-apa nang menimpa kepada umat Islam saat itu, kesakitan-kesakitan nang ditimpakan kepada umat Islam. Jadi ini memang jaka kisah tahun keempat sampai tahun kelima Hijriah itu adalah masa-masa sakit, masa-masa sulit. Dan itu berkelanjutan tahun keenam, tahun ketujuh, kedelapan, kesembilan sampai ke-10. Jadi 10 tahun itu masa-masa sulit luar biasa bagi Nabi kita. Dan tahun ke-10 Hijriah itu wafatnya kena Abu Thalib, wafatnya bini Nabi Siti Khadijah. Nah, cuma kita pada dasarnya pada hari ini kita mempelajari, banyak insya Allah tuh ilmu nang kita dapatkan. Nah, tetapi secara sejarah ini kita sudah memasuki tahun keempat Hijriah, yaitu dakwah terang-terangan ngarannya, dan Nabi menghadapi banyak kesakitan-kesakitan. Makanya kalau kita memperhatikan itulah di dalam surah Asy-Syu'ara atau nang fasda' bima tu'mar, atau di dalam surah nang itu tadi nang wa anzir ashiratakal aqrabin. Itu sebelumnya itu kisah nabi terdahulu, nabi-nabi terdahulu, kesakitan-kesakitan nang ditimpa oleh nabi terdahulu, hanyar Allah menyuruh supaya terang-terangan. Jadi maksudnya apa? Bahwa dipadahakan imbahnya ikam terang-terangan ini siap-siap resikonya berat. Nah, jadi supaya maksudnya jaka bahasa kita siap mental lah. Ketika orang sudah mengkhususkan dirinya untuk berdakwah, itu memang ujian-ujian itu luar biasa, datang dengan macam-macam bentuk. Nah, tetapi bilanya sudah siap mental tadi, ya tenang-tenang aja kayak Nabi tadi, kada pernah melawan apapun nang dialami sidin, sabarnya. Bahkan Nabi pernah dipukuli. Pernah kan dipukuli, diandaki peparutan unta. Insya Allah kan ulun mengisahkan lebih terperinci lagi supaya kita lebih memahami kaya apa keadaan nang dialami oleh Rasulullah ketika menyampaikan agama kita ini, nang kita ini sabujurannya nyaman banar. Tinggal manarima, jaka kaya makanan tuh tinggal mamakannya aja lagi. Sudah tuhuk Nabi dan sahabat-sahabat perjuangan habis-habisan. Makanya ujar Nabi lah, "La tasubbu ashabi," jangan sampai ikam mencela. Ini nang tadudi nang kaya itu nah, jangan pernah mencela sahabatku. Karena mereka itu sudah berjuang mempertahankan Islam jadi sampai ke kita ini nah. Walladzi nafsu Muhammadin biyadih, demi Allah yang diriku berada di dalam kekuasaannya. Lau anfaqtum misla Uhudin jabalan, kalaulah kalian bersedekah zahaban, sebesar Uhud, zahaban, emas. Kita bersedekah emas kaya gunung Uhud. Kaya apa ganalnya? Ma balagha mudda ahadihim wala nasifah. Niscaya ikam kada kawa menyamai pahala sahabatku bersedekah satangah litar gandum, satu mud salitar gandum, wala nasifahu, dan tiada satangahnya. Jadi sahabat itu bersedekah, mengurbanakan harta sekadar salitar baras. Pahalanya diberi Allah lebih daripada kita bersedekah satu gunung emas. Ini memang orang-orang luar biasa. Pahabisannya satangah mereka aja, mereka cuma bersedekah satangah litar baras gasan agama Allah. Kada kawa kita menyamai pahala mereka itu walau kita bersedekah emas seberat gunung Uhud. Nah, itu kehebatan sahabat karena perjuangannya memang luar biasa. Nang kita ini kada tantu, kada tahan. Ini memang dasar di antara hikmahnya karena kita kada tahan. Jakanya kita taumpat di situ kada tahan kita. Jadi memang dipilih Allah lah. Nabi terbaik itu dipilihakan sahabat sidin, itu manusia-manusia terbaik. Nah, jadi walau kita kada termasuk karena memang kita kada tahan. Nya kita ni main bah janya aku ada kubila nabinya kada batamuan. Jaka batamu satahu jadi kakawanan Abu Jahal, naudzubillah. Ya kalau kita kada tahu pang, jadi ada hikmahnya kenapa Allah menjauhkan kita zamannya jauh, karena inilah nang terbaik gasan kita. Makanya tugas kita itu adalah cinta lawan mereka itu, berusaha mengikuti mereka semampu kita di zaman kita, di dalam keadaan kita, itu tugas kita. Insya Allah karena kita sambung pulang nang akan datang, mudah-mudahan kita diberi Allah umur nang panjang, diberikan Allah kesehatan, diberi taufik hidayah, kawa terus kita menuntut ilmu, kawa kita mengamalkan, kawa kita mutabaah, bujur-bujur mengikuti Rasulullah. Mudah-mudahan karena di akhirat kita dikumpulkan Allah lawan Nabi kita dan sahabat-sahabat Nabi kita dan keluarga beliau. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ditutup lah, ada mengingatakan banar aja sekali lagi undangan hari Rabu ya Allah.